в андеграунд, лоу мейнстрим. Казақтар дәрісті дегі мен үсім. Егер түсім болмаса сөз бен істейм. Сөзді маған ас секілді ел стил. Бұл не, бұл не, бұл хайптыр еңірме. Бұл не, бұл не, күргің өлет мен. Бұл не, бұл не, бұл хайптыр еңірме. Бұл не, бұл не, күргің өлет мен. Эй, қайра бастама. Қылышты қарайтын бастар ма? Бастар мен жарады дастарды. Сонда мәселе тек бастама. Тілімдік, тілімдік кесіп алма. Бірақ тілімді ал, ол қылыштан да өткір. Одан өткірі қалам, бірақ одан да қорқпа. Қорқатын зат ол тек беріне тақта. Уланып қалады дамар жақта. Сондықтан жазғанда сен абайла. Я, я, сен абайла. Сен абайла. Таксикей кей бұл битта. Саунлары бәрі өне кекдат. Аяғымда ритмо флип-флап. Қайда Қытай, мейден Вьетнам. Бұл не, бұл не.